Bien-aimés, vous êtes les bienvenus à l'émission La Voix de la Vérité. La Voix de la Vérité vous est présentée par l'apôtre Abama Kossi François, surintendant de l'Église internationale Parole de Vie. C'est un homme appelé, choisi et envoyé par le Seigneur Tout-Puissant pour la libération des nations à travers la connaissance de la vérité. Lève-toi, sois éclairé, car ta lumière arrive. Même si les ténèbres couvrent la terre, les hommes marcheront dans ta lumière. Reçois la lumière. Les enseignements et prédications de cet homme de Dieu serviront à votre restauration, vous frayeront un chemin dans le désert et apporteront à vos cœurs le sourire perdu. Suivez à présent votre serviteur, l'apôtre Abama Kossi François, et soyez tous bénis. Ce que moi j'ai pour nous tous, Enya yi ke le asinye na míawo katã. Le pilier de la réussite pour la jeunesse. Sɔhɛwo ƒe dzidzedzekpɔkpɔ ƒe sɔti. Pilier de la réussite pour la jeunesse. Sɔti yi ke nye dziɖuɖu ƒe sɔti na sɔhɛwo. Et comme l'église est jeune, nous tous nous sommes jeunes. Zi ale si ke hamea nye sɔhɛ la, ekema míawo katã sɔhɛwo míenye. Nous avons vu Míekpɔe. depuis le lundi Tso Dzoɖagbe ke be. le caractère de l'aigle. Míekpɔ exɔ ƒe nɔnɔmewo. Comme le thème nous a dit, Abe ale yi ke tanya gblɔe na mi. jeune à l'image de l'aigle. Sɔhɛ le xɔ ƒe nɔnɔme nu. Entre parenthèses, génération de Joseph. Eye Yosef ƒe dzidzime. Nous avons vu Míekpɔ. que l'aigle Be exɔ. est un oiseau très puissant. Enye exe aɖe yi ke Très nu fort. sẽ. Enye exe yi ke si ŋusẽ le. Il soulève même des animaux qui pèsent plus que lui. Et Mais il est- avec ses griffes, toute sa puissance le prend. Et j'ai parlé de kangourou. Eye míekpɔe bena exɔ la ete kɔkɔ na elã yiwo ka elã yiwo kpe wui eye wòtsɔna yeƒe ŋusẽ katã kple yeƒe fe katã te kɔkɔ na elã. Dieu a dit dans Exode 19 qu'il a porté les enfants d'Israël sur les aigles de l'aigle. Eye Mawu gblɔ le Mose ƒe agbalẽ velia ta 88 me bena yekɔ Israelviwo ɖe exɔ ƒe aʋalawo dzi. L'aigle représente l'église du Christ comme oiseau et le lion représente l'église du Christ comme animal à quatre pattes sur la terre. Eye exɔ la ele Kristo ƒe hamea teƒe abe xedzodzo ene eye dzata eya ye le Kristo ƒe hamea teƒe abe elã yi ke afɔ ne le si Nous avons wòzɔna. vu que l'aigle est un animal qui est vraiment sain. Ne mange pas la nourriture d'hier. Ne mange pas l'animal qu'il a tué hier. Non. Aujourd'hui, très chaud avec le sang. L'aigle a seulement une seule femme. Il ne court pas toutes les autres aigles. Non. Mange avec sa femme. C'est un oiseau qui est saint. Il aime la sainteté. Eye Il n'est pas comme le cochon. Míegakpɔe hã bena exɔ la enye xe aɖe yi ke dza elabena elã yi ke wòwu egbe la eya ko wòaɖu ano eʋu dzodzoa maɖu elã yi ke dzi eŋu ke ɖo nenema ke enɔea ɖeka koe nɔna si mele abe eha ene o. Nous avons vu aussi que l'aigle est un oiseau qui a le focus. Il est focalisé sur ce qu'il veut faire et il ne va pas de gauche à droite. Pour réussir dans la vie, il te faut être quelqu'un qui est focalisé. Alléluia. Amen. Nous avons vu aussi la génération de Joseph, que Joseph a des caractères. On a vu le caractère de Joseph. Eye míekpɔ Yosef ƒe dzidzime eye míekpɔ Yosef ƒe nɔnɔme yiwo ke le si. C'est quelqu'un qui vient dire à son père ce que ses frères font au pâturage. Il tue les animaux, il mange, il va de les brebis, il font tout, il vient rapporter. Eye Yosef la enu vlo yi ke nɔvia ŋutsuwo wɔ ne wolé lã wu wo ɖaɖu ne wolé lã dzra la eva gblɔnɛ na wo fofo. Donc quelqu'un qui veut réussir, un jeune, Sɔhɛ aɖe yi ke doit di être be sincère. ya akpɔ dzidzedze Il n'y la. a pas de magouille dans sa vie. Ele bena wòanye ame aɖe yi ke ɖo mo vevi eye enu tovo wɔwɔ menɔna Il doit eƒe être aƒe focalisé. agbe me o. Ele bena wòali ŋku Tu ne gã. peux pas être jeune, tu n'as rien à faire, tu te maries, tu as une femme, tu as des enfants sur les bancs de l'école, ça c'est abomination. Eye mata nye ɖekakpui, edɔ ɖeke mekpɔ le asiwò ne le wɔwɔm o, eɖe srɔ̃ eye ne dzi viwo le suku ban dzi la, eya nye ŋunyɔnu. Avant que la jeunesse ne réussisse, il lui faut quelque chose. Le Affirmer. premier pilier, c'est la consécration. Esɔti gbãtɔ na sɔhɛ ɖekakpuiwo be woaɖu dzi la eya nye ɖokuitsɔtsɔna. Il faut être consacré Eɖo la tsɔ ɖokuiwo ana. à Dieu premièrement. Gbã natsɔ ɖokuiwo na Mawu. Tu peux être orphelin, Ete nye tu etsɔevi. peux être orpheline, Ete nye enɔtsɔevi. tu peux être rejeté. Wote gbe nu le gbɔwò. Mais ta source réellement Bon, vient gâté. de celui qui t'a créé. Wò dzɔtsoƒe vavãtɔ eyae nye wò wɔla. Donc il faut être consacré. Ta eɖo la tsɔ ɖokuiwo ɖo anyi. Nous allons voir Moïse. Míakpɔ Mose Ouvrez vos Bibles. kpɔɖeŋu le Hébreu Biblia me. 11. Hebritɔwo ƒe agbalẽ ta wuiɖekɛlia. Je lis du verset 24 Ma axlẽ nu tso kpukpui 28 me au verset 25. yi ɖe 35. C'est par la foi que Moïse, devenu grand, refusa d'être appelé fils de la fille de Pharaon, aimant mieux être maltraité avec le peuple de Dieu que d'avoir pour un temps la jouissance du péché. Amen. Amen. Hebritɔwo ƒe agbalẽ ta 21 kpukpui 24 yi ɖe 35 le xɔse me. Esi Mose ti la, egbe be womegayɔ ye be Farao ƒe vinyɔnuvi la vi o elabena elɔ̃ be yeakpe fu akpe ɖe Mawu ƒe dukɔ la ŋuti wu esi yeakpɔ nu vɔ̃ ƒe vivisese le ɣeyiɣi vi aɖe ko me. Amen. Nous avons vu dans la semaine Míekpɔe le kɔsiɖa la me vie be de Joseph. míekpɔ Yosef ƒe agbe. Lorsque la femme de Potiphar lui dit, viens dormir avec moi, Esime ke Potifa srɔ̃ gblɔ nɛ be va dɔ gbɔnye. la Bible dit qu'elle lui disait ça toutefois. Eye Biblia gblɔ fia mi bena enɔ nya ya gblɔm nɛ yawo katã yi. Et la réponse que ce jeune homme lui donnait, Eye ɖoŋuti yi ke ɖekakpui ya na nɛ nye bena ton mari m'a laissé tout dans la maison. srɔ̃wò ŋutsu tsɔ nu sia nu de asi nam le Il aƒea ne me. prend plus soin de quelque chose, Eye megakpɔa naneke dzi o. sauf toi, Negbe wò koe to le eme. parce qu'il est Elabena ton mari. enye srɔ̃wò ŋutsu. Comment vais-je commettre ce mal contre mon Dieu? Leke wɔ ye mawɔ nu vɔ̃ ya ɖe nye Mawu ŋuti mahã? C'est ce que Joseph a dit à la femme de Potiphar. Enya ya ye Yosef kɔ ɖo ŋuti na Potifa srɔ̃. Un jour, il a appelé. elle Vɔ l'a appelé. gbe ɖeka egayɔe Lorsqu'il n'y ke avait personne dans la maison, le esime ke ame aɖeke menɔ aƒea elle me est partie o. se coucher. Eye wòyi va mlɔ anyi amama Dans la chambre couchée, ce n'est pas au salon. le exɔdɔmea me menye asa dzi o. Mais tu es esclave, ta patron t'a appelé. Tu vas aller. Enye kluvi eye aƒenɔwo yɔ wo la eɖo la yi. C'est bon, Egblɔ tu viens bena dormir avec moi. va nava mlɔ Ce serait gbɔnye. meilleur pour toi. Anyo na wò tsɔ wu. Parce que tu es venu dans la chambre à coucher de Ne mon me mari. elabena eva srɔ̃ nye ŋutsu ƒe xɔ gã me. La Bible dit qu'il veut fuir, il fuit. Biblia gblɔ be ebe La femme yeasi a pris tso son bagne. eye nyɔnua he avɔ le ŋuti Elle a crié. eye wòdo ɣli Les bourreaux eye efiaŋumewo tsamiwo ƒu du ils va sont assis. wo bɔbɔ nɔ anyi Les gens disent il faut le tuer. eye amewo be woawui. Les bourreaux disent. Qu'est-ce qu'il est parti Ablɛfɔwo chercher dans la be chambre à coucher même? La chambre à nu ka coucher. ye wòva di le C'est une kaka vérité. exɔdɔmea me ta nyɔnua to Le roi nyateƒe. regardait et dit, Efia kpɔ dũ eye wògblɔ Mettez-le bena en prison. mili de gaxɔ je me vais y penser. ne ma ade Tu ŋugble ne mourras pas. maku o Tu vas accomplir. awue nu. Mais parce que les gens vont dire, Eka nya yi ke amewo une woagblɔ seule personne va parler. ame ɖeka ko Ça va aƒo changer la eye situation. wòatrɔ nɔnɔmea Parce que Dieu voit le cœur. elabe Mawu kpɔna dzime. Bien aimé, Lɔlɔtɔwo en prison, le egaxɔ le me. monsieur opère toujours sa vision. Aƒetɔ ya kpɔtɔ le zɔ ɖem le Rien eƒe ne peut nukpɔdeŋgɔ arrêter me. ta vision. Naneke meli anɔ te wò Les gens qui ont nukpɔdeŋgɔ. de vision ne meurent pas comme un chien. Ame yiwo si nukpɔdeŋgɔ le la womekuna abe avu ene. Alléluia. Amen. Jésus a fait que 33 ans, mais il a fini sa vision. Yesu ƒe 33 ko wòwɔ vɔ Il est ewu jeune. eƒe nukpɔdeŋgɔ nu Il a enye dit tout sɔhɛ est accompli. eye wògblɔ bena yewu nu sia nu nu. Paul a fini sa vision. Paulo hã wu yeƒe Le roi nukpɔdeŋgɔ nu. David, Fia après David avoir fini de tuer Goliath, le esime ke wòwu Goliat et la vɔ femme ont chanté. eye nyɔnuwo dzi ha be Le roi Saül a tué 1000. efia Saul wu akpe. Le jeune David a tué 10 000. David ɖekakpui la wu 4000. Et il est rentré dans la brousse. Afi ma wòge La yi wòtso yi ɖe persécution. egbe me yome Dans tout ça titi là, le nu yawo katã me David la. est devenu ce que Dieu veut qu'il soit. Etrɔ zu ame yi ke Mawu Jeune, be tu wòanye. deviendras ce que Dieu veut que tu sois. Ewo ɖekakpui Ton amen est azu faible. ame yi ke Mawu di be Mais nànye. il te faut être Vɔ la consacré. eɖo la tsɔ ɖokuiwò ɖo anyi. La consécration. Ɖokuitsɔtsɔna. Tu Tu ne t'es pas créé toi-même. Menye wò ŋutɔe wɔ Et ɖokuiwò tu ne o. peux pas vivre pour toi-même. Eya ta màte nɔ agbe na ɖokuiwò o. Non. Awo. Ta vie terrestre Wò anyigbadzi a gbenɔnɔ. une conséquence éternelle. Eƒe metsonu mavɔmavɔ aɖe li. Comment tu vis Ale yi ke nenɔna agbe la. détermine comment tu finis au ciel. Eya ye la fia asi ale yi ke nàwu enu le dziƒo. Aujourd'hui, bon nombre n'ont plus la Eh ben. pensée sur l'éternité. Non. Ame geɖewo ƒe susu megale mavɔmavɔ dzi Même nous o. les grands, Mí ame tsitsiawo c'est pas hã. seulement la jeunesse. Menye sɔhɛwo Tu ɖeɖe m'en o. vais pour avoir quelque chose. Mele yiyim be manya La kpɔ guérison. nane ekatutu L'argent. ega Le visa. evisa. Rare. Les gens n'ont plus la pensée sur l'éternité. C'est pourquoi Amen. les gens Que Dieu- vivent de n'importe comment. Womegaɖo susu ɖe mavɔmavɔ dzi o wɔe be wole agbe nɔm yakatsɔe. La façon dont tu vis sur la terre, Ale yi ke nele agbe nɔmee c'est le ainsi que tu anyigba vas dzi la. finir dans l'éternité. Nenema ye nàwu enu le mavɔmavɔ hã me. Donc Paul dit, Eya ta Paulo Tout m'est gblɔ bena permis, woɖe nuwo katã mais ƒe toute mɔ na. chose ne t'édifie Gake pas. menye nuwo katã ye do ame ɖe ŋgɔgbe La Bible o. dit. Nye Biblia gblɔ bena Daniel a résolu dans son cœur Daniel tso nyame le eƒe dzi de ne me pas se souiller avec les aliments du roi. be yemagblẽ kɔ ɖoɖoe na ye ɖokui kple fia ƒe nuɖuɖuwo o. Daniel chapitre 1 verset 8. Daniel ƒe agbalẽtagbã kpukpui Daniel chapitre 1 enyilia. verset 8. Daniel ƒe agbalẽtagbã En tɔ kpukpui esclavage. enyi le kluvi nyigba dzi. Il a su que Edoe les animaux qu'on tue là-bas, elã yiwo le wuwum le on afi tue ma ça la pour les vaudous, wole wo wum na voduwoe pour les cérémonies. na On ekɔnuwo prépare la viande pour qu'on eye mange. woɖana lã be woaɖu. Mais il a résolu dans son cœur. Gake tia le eƒe dzime bena Moi. enye ya la Je vais prendre que de légumes. ee amanuwo De la ko ɖu salade. manɔ maɖu salada. Bien aimé, Lɔlɔtɔwo pour aller loin, bena nàyi ŋgɔgbe tu dois être différent. eɖo la to vovo. Ton amen n'est pas amen. Wò ame na nu mese o. Le monde ne peut pas te permettre à aller loin. Xixia me mata ɖe mɔ na wo be wo ne yi ɖe didiƒe o. Alléluia. Amen. La dédication apporte la gloire de Dieu sur la vie de Moïse. Ɛ, ame ɖokui tsɔtsɔ na eya ye he ŋutikɔkɔe va Mose ƒe agbe me. Dans Exode 34, Le Mose ƒe agbalẽ velia si tu es etablatɔ vɔ ene dédié me. à Dieu, Nenye be etsɔ ɖokuiwò ɖo anyi na c'est comme Mawu tu la, t'es marié avec Dieu. ele ko abe eɖe Mawu ene. Et il faut que Dieu vienne à ta rescousse dans tout domaine. Eye wòle bena le gowo katã me la Mawu wòava si wò atso. Je vais vous lire quelques versets Maxlẽ mawunyakpukpui au aɖewo na sujet de mi. Moïse. Eyi ke le nu ƒom ku ɖe Mose ŋuti. Exode 34, Mose ƒe agbalẽ tabla versets Mose 28 et 29, ƒe agbalẽ velia tabla tɔ̃ vɔ ene. versets 30 et 35. Pardon. Yi ɖe 38 kpukpui 30 yi Moïse 30 fut vɔ atɔ̃. avec l'Éternel 40 jours et 40 nuits. Il ne mangea point de pain et il ne but point d'eau. Et l'Éternel écrivit sur les tables les paroles de l'alliance, les 10 paroles. Moïse descendit de la montagne de Sinaï, ayant les deux tables du témoignage dans sa main, en descendant de la montagne. Et il ne savait pas que la peau de son visage rayonnait, parce qu'il avait parlé avec l'Éternel. Verset 30. Aaron et tous les enfants d'Israël regardèrent Moïse, et voici, la peau de son visage rayonnait, et il craignait de s'approcher de lui. Verset 35. Les enfants d'Israël regardaient le visage de Moïse et voyaient que la peau de son visage rayonnait. Et Moïse remettait le voile sur son visage jusqu'à ce qu'il entrait pour parler avec l'Éternel. Alléluia. Amen. Votre visage va rayonner. Miaƒe mo aklẽ. Votre corps va rayonner. Miaƒe ŋutigbalẽ aklẽ. Dieu ne visite pas ceux qui sont dans la vie comme des pécheurs, des chiens, des charognards. Non. Dieu est saint. Et il marche toujours avec les gens qui sont saints. Eye Mawu mesrãna ame yiwo ke nɔna agbe le woƒe agbe me abe akangawo abe ame yiwo ke wɔna nu madzemadzewo gake Mawu la esrãna ame yiwo nɔna agbe le kɔkɔenyenye me ŋuti. Moïse est parti jeûner 40 jours, 40 nuits. Mose eva tsi ŋu dɔ ŋkeke blane zã La Bible dit 40. quand il est descendu, Nye Biblia gblɔ De la be yi me ke montagne. wòɖi tso toa les dzi la enfants d'Israël n'arrivent pas à voir sa physionomie. Israelviwo mete le eƒe ŋkume kpɔm o. Ça brille, Enɔ keklẽm, ça brille. enɔ keklẽm. Et avant de parler aux enfants d'Israël, Eye hafi ne wòaƒo il nu prend na le voile, Israelviwo la il couvre sa face. etsɔ enu tsɔ mo Avant de hafi parler. hafi wòte ƒo nu na wo Parce que elabena. Dans 2 Corinthiens 3, verset 18, Le Korintotɔwo ƒe agbalẽ velia eta 3 kpukpui 24 me. La parole de Dieu dit ceci. Mawu ƒe nya gblɔ ale. Nous tous qui, le visage découvert, contemplons comme dans un miroir la gloire du Seigneur, nous sommes transformés en la même image de gloire en gloire comme par le Seigneur l'Esprit. Amen. Amen. Korintotɔwo ƒe agbalẽ velia ta 3 kpukpui 24. Ke mí katã míetsɔ ŋku siwo metsɔ nui o la kpɔ Aƒetɔ la ƒe ŋutikɔkɔe abe ahuhɔ̃e me ene, eye wòtrɔa míaƒe nɔnɔme ɖe nɔnɔme ma ke me tso ŋutikɔkɔe me yi ŋutikɔkɔe me abe ale si wòtso Gbɔgbɔ ƒe Aƒetɔ la gbɔ ene. Amen. Nous avons besoin de la gloire de Dieu Míehiã na Mawu ƒe ŋutikɔkɔe pour pouvoir comprendre nos visions. bena míate ŋu míaƒe nukpɔdeŋgɔwo La nu. gloire de Dieu s'appelle Kabod. Eye Mawu ƒe ŋutikɔkɔe ya woyɔnɛ Ce be que Dieu nous a Kabod. donné Eya ta dès le Mawu soir de l'année. tso eƒea ƒe gɔmedzedze Vous allez etsɔ chercher ta la nya part ya na de mí. Dieu dans le mois de novembre l'an passé. Et c'est ça le thème. Ƒe yi va yi me ƒe ɣleti 11 me meva di Mawu ƒe ŋkume eye ta nya yi ke mexɔe nye Donc, ya. jeunesse, écoutez-moi. Eya ta sɔhɛwo mi ɖo Église, to. écoutez-moi. Hamea hã Tu mi as ɖo besoin to. de son Kabod, sa présence, sa Et gloire pour réussir dans la Na vie. Mawu ƒe Kabod eƒe amegbɔnɔnɔ be enu wòadze edzi na wò le agbe Avant me. d'être la relève de demain de cette Bena nation, nànye eye ame yi ke lé tsɔme ɖe asi na dukɔ tu dois ya. être différent. Eɖo la to Être vovo. différent ne veut pas dire que tu vas marcher avec les gens. Non. Vovototo ya menye gɔme nye be mabɔ ha Mama, kple avec les amewo. gens. Bɔ ha kpakple amewo. Alléluia. Amen. Mais Vɔ gake nous avons vu dans la semaine, míekpɔe le kɔsiɖa me pour bena réussir, bena hafi nu nadze edzi na fais wò la. attention à ta compagnon. Eɖo la kpɔ nyuie le Ton wò ehadedewo Ton association. ŋuti, wò ƒuƒoƒoe me. Qui est ton ami? Me kae nye Qui xɔlɔ̃ marche kple avec me qui? kae ye zɔna o. Il est écrit. Woŋlɔe ɖi be vɔ Comme le fer aiguise le fer. zi ale si ke ga nyri na ga la. C'est ainsi qu'un homme excite la colère de l'homme. Nenema ye amegbetɔ nyria nɔvia ƒe dziku. Proverbe 27, verset 17. Lododo ƒe agbalẽ ta 26 kpukpui Il est encore 7. écrit. Wogaŋlɔe ɖi ke Ne vous bena y trompez pas. migaflu mia Les ɖokuiwo mauvaises o. compagnies corrompent les bonnes mœurs. Ehadzedze vɔ̃wo la wogblẽa nuwɔwɔ nyuiwo 1 dome. Corinthiens 15, verset 33. Eye Korintotɔwo ƒe agbalẽ gbãtɔ ta 8 1 kpukpui Corinthiens 15, verset 33. 33. Korintotɔwo ƒe agbalẽ gbãtɔ eta 8 kpukpui Il a encore 33. écrit. Egaŋlɔe ɖi ke Si be tu marches avec le sage, tu seras sage. nenye be ele zɔzɔm kple nunyala la ekema adze nunya. Proverbe 13, verset 20. Lododo ƒe agbalẽ ta 8 kpukpui Tu 20. marches avec qui? Wò kple me ka ye zɔna o. Bon nombre de jeunes filles ont gâté leur avenir. Ils sont enceintes. D'autres s'en vont pour avorter. Elles sont mortes à l'hôpital. Et donc, elles ont pris des comprimés excessifs pour avorter, la gâter ta vie. Mais tu ne vas jamais gâter ta vie. Tu vas accomplir le but de ton existence. Ewo ya Ton amen est faible. Dis amen plus fort. Agbe o, awu wo anyinɔnɔ ƒe etaɖodzinu elabena ɖetugbui geɖewo la ehadedewoe na bena wofɔ fu le esime ke womedi o. Ame aɖewo woku elabe woyi be yewoava ge fua eye woƒe agbe Ta tsi eme. copine, Xɔlɔ̃wo nɔ fille nyɔnu et fille. nyɔnu ƒe xɔlɔ̃wo ɖeɖe Ta copine, fille t'amène chez un garçon. eye xɔlɔ̃wo nyɔnuvi ye kplɔ wo yi na ŋutsu Et je viens. hein. eye wògblɔ na wo be megbɔna sia. Elle s'est attendue avec le jeune homme là. Wo kpakple Bien le monsieur ɖekakpuia là. alo kple ŋutsu ma wogblɔe se me Et lui, elle te quitte. eye wòdzo le gbɔwò. Elle ne revient plus jusqu'à demain. Megatrɔ va o va se ɖe esime ke eŋu ke Et c'est fini. evɔe nye Une ma. fois, tu ne peux pas crier là-bas, tu ne peux rien faire. Eye le teƒe ma hã magate ŋu do ɣli Voilà, o. tu es enceinte. Efue nye ma ɖo ƒo. Imprévu. Eye mewɔ ɖoɖo ɖe fua ŋuti o. Donc, comme l'aigle, Abe xɔ ene. il ne rentre pas n'importe où. Meyi afi sia afi o. J'ai dit quelque chose la fois passée, les gens ne peuvent pas me comprendre. Megblɔ nya ɖe nyitsɔ va yi amewo mate se gɔnye me. J'ai dit, l'aigle marche seul. Megblɔ be exɔ ɖeka koe zɔna. Les moineaux vont en groupe. Evɔ xedzodzo mamlɛwo doa ha. Les moineaux, ce sont les petits oiseaux qui Et viennent Réa. dans, ils sont vers chez moi, surtout dans le temps de récolte de fonio et du riz. Ils sont comme des mille. Ils viennent beaucoup. Donc, ce sont des oiseaux qui ne sont pas sages. Eye xedzodzo yawo Mais l'aigle, doa ha. très sage, va seul. Wo medze nunya o eye wodea ha. Vɔ gake exɔ ya la yea ɖeka koe zɔna. Alléluia. Ame. Qui est ton ami? Me ka ye nye xɔlɔ̃ o. Qui est ton coach? Ame ka nye ŋgɔgbe o. Aujourd'hui, vous les jeunes, vous avez beaucoup de pères partout. partout. Egbe Surtout les mia. pères spirituels. Mia sɔhɛwo la gbɔgbɔmefofowo sɔgbɔ le mia si le afi sia afi. Oui. Ao mele nenema Tu es o. alors un enfant bâtard. Ne le na wo nenema la enye gbɔdomevi. Tu dois avoir ton père biologique. Eɖo la ɖo fofo yi ke dzi wo le Et ton père ŋutilã me spirituel. Kple gbɔgbɔmefofo. Que quelqu'un dise Amen. Ame aɖe ne ɖe ame. Qui va te parler. Ela ƒo nu na wo. Peut-être que tu es plus instruit que lui. Ɖewo mahi ede suku wui. Mais il a vu le monde avant Vɔ toi. Gake esi xexea me kpɔkpɔ do ŋgɔ Et na Dieu wo. est passé par lui pour que tu sois Eye Mawu dans ce to monde. Eya ma dzi bena wò hã nèle xixe ya me. Bien-aimé dans le Seigneur, Lɔlɔtɔwo le aƒetɔ la me. Il te faut Ehiã avoir le temps avec ton Dieu. Bena na aɖo yeyi na wò Mawu. C'est très important. Ele vevie ŋutɔ. Que Dieu te couvre avec son onction. Mawu netsɔ yeƒe amisisi tsɔ na wò. Les multitudes d'espèces ont quitté l'Égypte avec les enfants d'Israël. Eye ame ƒomevi geɖewo la wodzo le Israel kple Israelviwo. Dans Exode 12, verset 38. Le Mose ƒe agbalẽ velia ta 12 kpukpui 30 Exode 12, enyilia. 38. Mose ƒe agbalẽ velia Quand ta les enfants d'Israël quittaient l'Égypte, 12 kpukpui 34 esime ke Israelviwo dzo le Ça veut dire qu'il Egipte y a la. les multitudes d'espèces qui les ont suivis. Biblia gblɔ bena ame ƒomevi nɔnɔme vovovowo dze wo yome. Parce qu'ils avaient peur. Elabena wonɔ vɔvɔm. Leurs enfants meurent. Wo viwo nɔ ku Donc wole ils ont kuku. suivi Israël. Eye wodze Israelviwo Chemin yome. faisant, Le ce sont mɔzɔzɔ eux me qui la. disent qu'ils vont manger la viande. Woawoe va le gbɔgblɔm be yewoaɖu lã. Tu es parmi les multitudes El wò hã ele amehawo domea. Ou tu es pour le Seigneur. Alo eɖe ɖokuiwò da ɖi na aƒetɔ. Très, très, très important. Ele vevie ŋutɔ. Jusqu'à ce que Va se ɖe esime tu ke n'es pas ye différent d'eux, me ma tu ne peux ɖokuiwò pas ɖa. les sauver. Va se ɖe esime ke me ma ɖokuiwò ɖa tso ameha yawo gbɔ o Tu la. ne peux pas les Mata gagner ɖewo aussi. ƒe luʋɔ o. Tu ne peux pas aussi les gagner. Mata axɔ wo hã o. Vous écrivez Daniel 3, verset 16 à 18. Daniel ƒe agbalẽ ta 3 kpukpui 8 yi ɖe 8. Daniel 3, verset 16 à 18. Daniel ƒe agbalẽ ta 3 kpukpui 8 yi ɖe wi Si vous me permettez de vous dire la vérité, Nenye be mi ɖe mɔ nam be bon nombre mato de nos jeunes sont nyateƒe na rentrés mi dans la, les sectes pernicieuses. Mi sɔhɛ geɖewo la woge ɖe ekɔmama vɔ̃ɖiwo Oui. Me. Ɛ Parce qu'on vous a promis de l'argent. Elabe wodo ga ƒe Du ŋugbe na travail. mi wodo edɔ Et on ne ƒe vous ŋugbe dira na mi. rien de mauvais. Womagblɔ nya gbegblẽ aɖeke na mi do ŋgɔ Mais o. chemin faisant, Vɔ le miaƒe au mɔzɔzɔ fil me des années, eyi me ke ƒewo va le on yiyim vous dit certaines choses. woanɔ nya ɖewo gblɔm Tu na es mi. déjà dedans, Ele eme vɔ xoxo. on te donne de l'argent, Wole ga nam wo vɔ on xoxo. te dit, fais ceci. Eye woato nɔ be wɔ nu ya Dans peu de temps. Le Dans notre madidi me. siècle aujourd'hui, Le míaƒe yeyi ce ya sont me. les jeunes qui meurent plus. Sɔhɛwoe le kukum wu. Vrai ou faux? Meda lakpa alo meto nya. Jeunes, répondez-moi. Sɔhɛwo mi ɖo nya ya ŋu. Vrai ou faux? Pourquoi? Nu ka ŋuti o? Tu as mis au monde pour que tu enterres tes parents. Mais tes parents t'enterrent. Wodzi wò bena ewò naɖi dziwòlawo vɔ dziwòlawoe va le wò ya ɖiwòm. Avec ton université, Evɔ wònye ton be de diplôme, suku tout. Kɔkɔ eye ɖaseɖigbalẽ hã le asiwò Peut-être que tu hafi. as une maison, une Ɖewomahi villa, etu villa quelques ɖe monnaies, eye bie à l'Ecobank, wole Ecobank na quelques voitures personnelles, eʋu c'est fini. nɔ Tu asi meurs. ame ɖokui si aɖewo le asi. Vous n'allez jamais mourir prématuré. Je prophétise sur votre vie. En tant qu'apôtre du Seigneur, Nyaɖi ɖe miaƒe agbedzi le bena Saint-Esprit va vous couvrir. Gbɔgbɔ kɔkɔe Le Saint-Esprit va vous couvrir. Gbɔgbɔ kɔkɔe Le sang de Jésus Yesu ƒe ʋu combattra en votre faveur. la wɔ aʋa ɖe Vous mia ne teƒe. mourrez pas prématuré. Na kuku kpata Dis Amen o. très fort. Le amen Dans le nom gbagbe. de Jésus. Le Yesu Dans ƒe le nom ŋkɔ de me. Jésus. Le Yesu ƒe Lui ŋkɔ qui me. t'a appelé Eya ma yi ke yɔ a wò la. commencé avec toi. Ela dze egɔme Il va kple wò. achever avec toi. Eye wòawu enu Dans le nom de Jésus. Le Yesu Si je le reçois. Gblɔ be mexɔe. Si je le reçois. Be mexɔe. Une troisième fois, je le reçois. Gblɔ ke be mexɔe. Acclamez le Seigneur Jésus, asseyez-vous. Aƒetɔ Aƒetɔ Yesu eye Alléluia. nɔ anyi. Écoutez-moi, jeune. Mi ɖo tom sɔhɛwo. La relève de demain. Miame yiwo lé tsɔme ɖe asi. Votre pilier, Miaƒe sɔti. C'est Dieu. Eya ye nye Mawu. Ton amen est faible. Wò amen nu mese o. C'est Dieu. Mebe Mawue nye wò sɔti. Et si tu es avec Dieu là, Nenye be eli kple Dieu Mawu va ya. toucher quelqu'un Mawu ma akasi ame aɖe pour ŋuti. venir à ton secours. Bena wòava va si Dis wò amen tso. très fort. De amen gbagbe. C'est à cause de la vérité, la justice, que cet homme Joseph fut emprisonné. J'ai demandé la première question à faire passer. Mais Si bien, c'est que Michel. Joseph a dormi avec la femme de Potiphar, que deviendrait l'histoire? Lui Une jeune fille s'est levée, elle m'a dit, pasteur, c'est sûr que Joseph ne peut plus devenir premier ministre et Israël est foutu. Vrai ou faux? Eye Yosef ya nyitsɔ mebia nya ku ɖe ŋuti bena ne ɖe wòlɔ̃ eye wòmla Potifa srɔ̃ gbɔ ɖe, nu ka ye ŋutinya azu egbea mahã? Ɖetugbi aɖe kɔ asi dzi wòɖo ŋu nam be, Apostolo, ne ɖe Yosef mlɔ Potifa srɔ̃ gbɔ la, anye ne mazu dudɔnunɔla gbãtɔ o. Jamais. Mazu dudɔnunɔla gbãtɔ. L'histoire d'Israël doit changer. Eye Israel ƒe ŋutinya bliboa atrɔ ta Dieu va ɖe zi. souffrir pour trouver encore quelqu'un. Eye Mawu agakpe fu hafi akpɔ ame aɖe. La preuve, c'est que Enu yi ke ɖo kpe dzie nye quand bena. Saül a vendu son aînesse à Jacob, Eyi me ke Saul edzra yeƒe ŋgɔgbevinyenye na à Yakob cause de la nourriture. ɖe nuɖuɖu ta. Peut-être aujourd'hui, chez toi, ce n'est pas la nourriture, hein. Ɖewo mahi egbe o ya tɔ menye C'est le nuɖuɖu sexe. ye o. Gbɔdɔdɔ ye. C'est le présent. Enunana C'est le mensonge. nunana aʋatso kaka. C'est le vol. Efififi. Beaucoup de choses. Enu geɖe bubuwo. C'est l'avortement. Efu gege. Maintenant, quand le moment est venu pour que cet homme reçoive sa bénédiction, son père lui a dit, je suis vieux, je vais mourir. Prends ton arc et le carquois. Va chercher un gibier. Tu vas me préparer une bonne nourriture. Quand je vais finir de manger, je vais te bénir. Eyi Mais une autre personne est venue prendre la bénédiction parce que il a vendu son aînesse. Dieu, si Dieu veut te faire quelque chose, ne Mawu be yeawɔ et nane na o. que à cause de la chair, Eye ɖe ŋutilã ta. et que tu es rentré dedans, Eye ne ge ce ɖe me. que Dieu veut faire Nu yi demain, ke Mawu di be yeawɔ na mi. ça va t'arrêter. Ela nɔ te. Tu vas toujours prier encore, Agado gbe ɖa. jeûner encore, Agatsi ŋu dɔ. faire des choses Awɔ nu avant que cela ne vienne. hafi ne wòava va eme. Je prophétise grâce sur votre Megblɔ vie. nya ɖi ku ɖe ame Je nuwo be prophétise grâce sur votre vie. Megblɔ nya ɖi be Je ame nuwo be prophétise vie. grâce sur votre vie. Ame ame nuwo be na Dans le nom de Jésus. le Yesu ƒe ŋkɔme. Alléluia. Amen. La relève de demain, Ame yiwo lé tsɔme ɖe tu dois être asi. différent. Eɖo la to En vovo caractère, le agbenɔnɔ on me. te laisse à la banque, tu as bouffé l'argent de la banque. Wotsɔ wò da ɖe gadzi egadzi egadzikpɔƒe eɖu ga le afi ma. L'argent, c'est pour toi. Ega tɔwò ye wònye À la banque. le Et c'est gadzraɖoƒea. ici que tu vas préparer tout ça là. Wònye be afi ya ye nàsrɔ̃ nu yawo katã le. Tu es général d'armée. Enye aʋadada. Tu as accepté qu'on tue les gens. Elɔ̃ be wone wu amewo, wone da tu amewo. Ewò Kristotɔ. C'est ici que tu vas apprendre ça. Afi ya ye nàsrɔ̃e le. On te donne l'argent pour aider les pauvres. Wotsɔ ga na wo be wone kpe ɖe ahedalawo ŋuti. Celui qui te donne l'argent, lui, il n'a pas le temps. C'est lui qui est le chef de la nation. Il est là-bas, on te donne l'argent. Tu dis, oh, eh, tu t'avances, tu amènes deux femmes, deux jeunes filles à l'hôtel Mercure. Eye ame yi ke tsɔ ga de asi o la nye aƒetɔ vovo mele esi o. Wòtsɔ ga de asi o eva kplɔ nyɔnu eve kɔ yi ɖe Mercure ƒe amedzrodzeƒe. Personne ne te voit, hein. Ame aɖeke mele kpɔ o mo. Ton pasteur même ne te voit pas. Wo osɔfo hã mele kpɔ o mo. Celui qui t'a donné l'argent ne te voit pas. Ame yi ke tsɔ ga de asi o hã Mais il y a mele kpɔ quelqu'un o dans mo. les cieux Gake ame aɖe ya le dziƒo. qui est dans ton cœur, Ele wò dzime. qui te voit. Eya le kpɔ o mo. Et ta vie, Eye wò agbe, ton succès wò dzidzedze dépend de lui. ele yama ƒe asi me. Quelqu'un qui a dit faveur. Ame aɖe ɖe gblɔ be Qui fait ame fort faveur. gbɔ sese ɖe be amenuveve. Nous sommes dans une génération Míele dzidzime aɖe où me. des hommes de Dieu, vos parents, sérieux avec Dieu, vont vous aider à réussir. Eyi ke me ye Mawu ƒe ame ɖomoveviwo, dzila ɖomoveviwo wole be woakpe ɖe mia ŋuti miakpɔ dziɖuɖu. Oui, Nenema wòle. c'est une vérité. Nyateƒe ye wònye. Pour l'avenir, Na miaƒe tsɔme nyuie. pour l'avenir. Na miaƒe tsɔme nyuie. C'est pourquoi Esia ta soyez ye les bienvenus miawoe zɔn va dans la voie de la vérité. le nyateƒe ƒe Vous gbea connaissez me. la vérité. Miadze si Et la nyateƒe vérité la. vous affranchira. Eye nyateƒe la na Dans le nom de Jésus de Nazareth. Le Yesu Nazaretɔ la ƒe ŋkɔme. Il est capable. Tout ce qu'il dit, il fera. C'était votre émission La Voix de la Vérité. Nous croyons que vous avez été richement bénis par ce message puissamment oint. Désirez-vous revivre cet enseignement ou bien d'autres de l'apôtre Abama et vous procurer des livres écrits par votre serviteur? Contactez simplement les numéros qui s'affichent sur votre écran. Vous pouvez également adorer avec nous à l'église internationale La Parole de Vie, 6 à Avatame à Didogomé. Il fera. Pour vos prières et conseils, les numéros suivants qui s'affichent sur votre écran vous sont accessibles 7 jours sur 7, 24 heures sur 24. Email abama@abama.org, site web abama.org. Que Dieu vous bénisse. Jésus-Christ règne.